Anu, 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 raja nami, Raja Sihotang. Dohot tulang nami, raja i, Raja Simanjuntak. Boha, raja nami, nami Bulanta. Mauliate di hamu amangboru nami Raja Hutabarat. Di roha nami, hamu Bulanta, mauliate nami hita di angka partingkian. Mauliate. Angka na mandapotihi ma partingkian raja nami. Na uli, na uli. Antong molo songon i raja nami, dangkon ma jo di hami tingki masa-masa hami, hami na mardohot tubu Hutabarat. Ulahon hamu ma amangboru. Mauliate ma di Tuhanta. Parjolo-jolo nami mauliate di hamuna. Haha doli dohot anggi doli nami, di rohanta, di ulaonta di bagasan sadari on. Alana memang na tampak hita di bagasan on. Hita na marhaha maranggi tu hamu, anggi doli nami, doli nami, haha doli nami Raja Siahaan dohot haha doli nami Raja Hapoltahan. Didok na dua, dengan kedua dari Molo di hahana ulaon anggina ma na panamboli, songon sebalikna. Alai hami pomparan ni ompunta, Raja Ratu Mandi manuai ulaon on. Pasahat hami ma tu hamuna, haha doli dohot anggi doli nami, asa hamuna ma na mangandukkon andukta, mangaluhon alualunta, tu raja ni hulahulanta dohot raja ni tulangta. Partingkian on pasahat hami tu hamuna. Mauliate ma di hamuna bona ni hasuhuton nami. Naung pasahat hamu pangkataion, pasahat na adong na sonop ni ate-atenta tu raja ni hulahulanta. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Laos songon i do nang di hita pomparan ni ompunta Raja Batin Sosongulon. Boha, ise ma hita na pasahathon? Dos ma rohanta. Mauliate ma. Di hita pomparan ni ompunta si Raja Nabarat. Tangkas apala di bagasan tingki on, mangape hasuhuton bolon di hita ima pomparan ni ompunta Raja Natumandi, tinggal di holi-holi, holi-holi, holi-holi. Molo ulaon di anggina manang di hahana, anggi doli dohot haha doli manang hami manang doli. Di hita pomparan ni ompunta, sian hami pomparan ni ompunta si Raja Sosongulon, Raja Hapoltahan dohot Guru Hinobahan. Nunga dos roha nami, sian pomparan ni ompunta Raja Sosongulon. Asa hamu ma anggi doli nami, Raja Hapoltahan dohot Guru Hinobahan, dos ni roha laho pasahathon ipinta tu raja ni hulahulanta. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita, tarlumobi di hita pinompar ni ompunta si Raja Nabarat. Mauliate ma haha doli, dipasahat hamu tu hami anggi dolimu Raja Hapoltahan, songon i nang anggi dolimu pinompar ni ompu Guru Hinobahan. Hujalo hami ma i di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma di hita Hapoltahan. Asa adong holan au do haroa. Jadi mauliate ma. Ala dison do tangkas anggi niba, anak niba, ate anggi doli pinompar ni ompu Guru Hinobahan. Ho ma anggi doli songon mangalualuhon alualunta tu raja ni hulahulanta songon i nang tulangta. Partingkian hupasahat ma tu ho anggi doli. Mauliate ma di hamu haha doli nami Sosongulon, nang di haha doli nami Hapoltahan. Jadi, jalo hami do sian na siroha, pasahat hamu tu hami anggi dolimu. Jadi, boha di hita pinompar ni Guru Hinobahan, ise ma hita na pasahathon? Jadi, au na pasahathon. Jadi songon i ma nang di hamu hasuhuton nami, haha doli nami Natumandi. Alai hamu ma tutu hasuhuton bolon sonari. Jadi songon i tutu ma tu jali guling-guling, tarida holi-holi. Molo di hahana na marulaon, anggi doli ma na marhapoli. Di hujalo hami ma i, haha doli, sian las ni roha. Jadi on pe bapa, dai holo ison bapa, muna sanga tu bapa i. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna angka na marhahamaranggi. Tarlumobi ma di hamu hulahula nami, pala hulahulangku nunga na hulahula. Pas hami boru, apala marna dia te, di hamu angka hulahula nami. Jadi songon i ma di hita baris-baris ni raja na tu Ramanaloan, boru marsuruh raja di Kondoloan. Songon i ma di hamu tulang nami, pasahat hami partingkian tu hamu tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Hutabarat. Asa lehon hamu ma jo partingkian di hami hulahulamuna Raja Silitonga, asa masialapan hata hami. Songon i ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silitonga, dison do hita pungu sude sian Sihutur Dangka, Datu Sipogu, Ompu Lamin, Guru Hinompingan, suang songon i di hami hasuhuton ma nuaeng sian pomparan ni ompunta Ompu Jingjing. Didok natuatua, ia tinallik inna huling-huling, inna tarida holi-holi. Molo di Anggi hahana ma hasuhuton, anggi dolina ma na gabe panamboli. Suang songon i nang sebalikna. Jadi ala tangkas do nuaeng di hami sian pomparan ni ompunta Ompu Ginting do anggo na gabe hasuhuton dison. Dison do hita sude, di hamuna pomparan ni ompunta si Huturu Dangka, Datu Sibogu, Ompu Lamir, Guru Hinombingan. Hamu ma na masiaturan, ise ma hamu annon na gabe raja panise tu amangborunta Raja Hutabarat. Partingkian on hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate. Gabe ma tangkup ni na horas. Mauliate ma di hamu hasuhuton bolon nami, sian pomparan ni ompunta Ompu Jingjing. Molo di hita tutu di pomparan ni ompunta si Raja Silitonga, sisada tahi, sisada dos ni roha do hita. Di ulaon las ni roha songon i arsak ni roha. Ndang pola be ra hita ganup marsisisean. Dos ma tahinta, dos ma rohanta, tapasahat ma na gabe raja panuturi di bagasan ulaonta sadari on. I ma tu pomparan ni ompunta Guru Hinombingan, anak niba marparimadan ma. Dos ma rohanta ate. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna, pinompar ni ompunta si Raja Silitonga, di hita na lima ompu, di bagasan hamu tu hamu, pinompar ni ompunta Guru Hinombingan, ala adong do dison, anggi niba pardenggan niba, ama na uli. Jadi, songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Amangboru, jaha ma dope. Hami masa-masa apa ma jo, masa apa. Gabe tulang jo horong ni hulahula dohot tulangmuna ate. Olo, tulang. Di hita horong ni hulahula dohot tulang. Hulahula Raja Silitonga, hami ma i. Tulang i Raja Simanjuntak Hutapulu. Boha, tulang? Nunga cukup, tulang. Bona tulang Raja i Lumban Tobing. Mandapot na uli. Tulang rorobot Raja i Raja Sihombing. Boha, tulang rorobot? Mandapot na uli ma. Hulahula ni na martinodohon Raja i Raja Siahaan. Boha? Nunga, mauliate. Raja i Raja Palembang. Horas, gabe. Raja i Raja Lumban Tobing. Boha? Horas ma jala gabe. Raja i Raja Aritonang. Boha? Horas ma jala gabe. Jadi songon i ma di tulang haha ni boru nami Raja i Raja Simanjuntak. Boha, tulang? Ise ma hita na bage mangalusi di alualu ni amangborunta Hutabarat? Jadi mauliate ma di hamuna dongan parboru nami Raja Silitonga. Ala santabi di hamu amangboru nami Raja Hutabarat. Molo dipanjou ndang pola roham antong sian huta mula be. Sada do hami Simanjuntak Sitolu Sada i na manjou hamu molo tung jouonmuna. Ndang pola rohamuna alana gabe dipilapila hamu hami Simargabus Tolu Hutapulu. Jadi sada do hami. Molo manjou hamu Sitolu Sada i na molo tung diujung hamu molo na Raja Simanjuntak. Jadi mauliate ma molo songon sian hami nuaeng sian horong ni tulang. Songon dia ma na masa di Hutabarat. Molo monding sada ama, ise do na gabe na mangkatai, molo monding ise, molo sada. Adong do di alana di marga-marga on, ise pe na monding, adong do silalu hulahula. Adong do molo monding amanta, tulang mangkatai. Molo monding inanta, hulahula mangkatai. Anggo di hami sarupa do hami annon. Anggo songon di hami na jolo, di tingki parsaoran ni bere nami on, tangkas do ro Raja Silitonga. Molo hami di jolo, hamu di pudi, molo hamu di pudi, hami di jolo, ninna i do di tingki na manjalo di pasahathon titipan angkup. Jadi on pe pasahat hami ma songon dia ma na masa di hamu, asa marlas ni roha hami dohot dongan parboru nami Raja Silitonga. Jadi mauliate ma di hamuna hulahula nami dohot tulang nami. Molo di hami parboruonmuna, dos do di hami tulang. Molo tulang nami pe na pasahathon na maniroi hami, tong do las roha nami. Molo hulahula nami pe, tong do las roha nami tulang. Hamu ma masiaturan hulahula nami, raja nami. Mauliate ma molo songon i, tung molo songon i dos parrohanta na parhuli. Hupasahat hami ma tu Raja Silitonga, boti ma sian hami. Mauliate ma di hamuna haha ni parboru nami, Raja i Raja Simanjuntak. Mauliate ma tutu di sian di rohanta, di na mangalusi hita sungkunsungkun di alualu ni amangborunta Raja i Raja Hutabarat. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu amangboru nami Raja Hutabarat, ala nunga sada roha nami laho mangalusi alualumuna. Botima. Mauliate ma di hamuna hulahula nami, tulang nami. Sebelum mangkatai nian tulang, adong do patupa hami sipanganon. Boha tulang? Jolo marsipanganon ma hita, jolo mangkatai. Na uli amangboru, on hualuhon ma di pangkaraoan nami, horong ni hulahula dohot tulang. Jadi songon i ma di hita horong ni hulahula dohot tulang. Ro aluboaboa ni amangborunta Raja Hutabarat. Ala do inna hutanta sian Sipahutar tu Tarutung, ndang pola dao sian Sipahutar. Boha, jolo marsipanganon ma hita, manang na jolo mangkatai ma hita. I ma. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Hutabarat. Jolo taluti ma pangkataionta, baru pe annon angka na marsipanganon. Tarpudi ma i. Pasahat hami tu hamu. Mauliate ma di hamu hulahula nami, tulang nami. Tong baru songon i, ala taluti pangkataion, mangido tingki hami di hamu hulahula nami dohot tulang nami. Asa hupasahat hami jo jujur ngolu ni natuatua on na jumolo on. Pinasahat ma jujur. Mauliate ma di hamu amang Hutabarat. Songon i do hulahula nami Silitonga dohot tulang nami Siahaan dohot Aritonang. Dison hujaha hami ma jo jujur ni ngolu ni anggingkon. I ma margoar John Nison Hutabarat, ompu na pamaet, tubu di tanggal 27 Juni taon 1952. Monding Bayu-Barat di Rumah Sakit Persahabatan tanggal 23 Agustus 2019. Jadi anggingkon pensiun sian Perhubungan Laut. Jadi amanami i ma na margoar, i ma na margoar Hamonangan Hutabarat boru Simanjuntak. Ompu Pasiar Pendang. Iya, iya, jangan lama-lama, jangan lama-lama. Siapin baju-bajunya. Anak ni hami sudena adong pitu. Lima ma baoa, dua ma boru. Anak siangkanan, ahu ma sandiri abangna. I ma na margoar Dena Koloan Hutabarat. Na mangalap boru ni Raja Ekonomi Siahaan. Yang kedua muse i ma anggingkon Bapak ni Saldi, John Edison Hutabarat, na mangalap boru ni Raja Ekonomi Silitonga. Patoluhon i ma Nanggator Hutabarat, i ma mangalap boru ni Raja i sian Palembang. Paopathon i ma anggingkon Panusunan Hutabarat almarhum, mangalap boru ni Raja Ekonomi. Palimahon i ma Ganda Hutabarat, mangalap boru ni Raja Ekonomi Aritonang. Jadi boru dua do sian hami sudena, i ma Bona Uli Hutabarat almarhum dohot Laing na mangalap Hutagalung almarhum. Mutiara Hutabarat na mangalap marga Batak, i ma tinggal di Hutabarat. Pomparan ni anggingkon adong do tolu boru. Boru, tolu boru. Parsohoton na boru on i ma Sarmi Warna, tu marga Nainggolan, sada dakdanak sian i. Jadi, dua nai boru nami i ma si Ester dohot si Monica, i ma na tinggal di Rantiong. Mauliate ma. Jadi songon i ma di hamu hulahula nami da tulang nami. Songon jujur ngolu ni natuatua na jumolo on. Jadi di hamu hulahula nami da tulang nami, sai tuturi hamu hami. Taringot tu parujung ngolu ni natuatua on. Bah, hulahula nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami. Di jujur ngolu nangkiningan naung dijahahon hamu, i ma ra tu ni amangboru nami on. Ra asa boi hami mangalean panuturion manang na angka sibahenon nami mangoloi hamu amangboru nami. Ra be, baen hamu ma jo konsepmu, antar songon dia ma konsepmu di partuat ni amangboru nami on. Asa sian i annon hami ro manuturi hamu dohot sibahenon nami tu hamu amangboru nami. Partingkian. Mauliate, hupasahat tu hamu. Mauliate amang dohot tulang. Jadi tarsongon on ma tulang konsep nami manang elekelek nami tu hamu sude horong ni hulahula dohot tulang nami. Ia na parjolo tulang, rupang ni ulaon, ulaon sarimatua ma nian tulang. I ma jo pangidoan nami tulang, asa turahi hamu hami. Mauliate di hamu amangboru nami. Ra di hita horong ni hulahula dohot tulang. Ia ulaonta marsogot di partuat ni amangborunta on dohot di partuat ni beremuna on, ulaon sarimatua. Partingkian on pe hupasahat hami ma tu hamu, hami parhundul nami Simanjuntak. Mauliate ma di Raja Silitonga, molo sian hami tulang. Ala tangkas hubege hami nangkin na marpahompu bere nami on. Olo tulang. Tangkas ma i, ndang sai bahenonna songon na di huta. Molo di huta ingkon marpahompu sian anak, marpahompu sian boru. Olo tulang. Jadi molo di hita kan, dia na masak tadi di pangarantoan on. Molo dung marpahompu parmasaon, boi ma sarimatua te. Olo tulang. Jadi sian hami, ba hugabe roha nami ma i, ma. Mauliate tulang. Sahat ma muse tu bona tulang raja i Lumban Tobing. Horas ma jala gabe. Tulang rorobot raja i Raja Sihombing, boha? Dipangido amangborunta, ulaonta marsogot ulaon sarimatua. Horas ma jala gabe. Jadi songon i ma di hita hulahula na marhahamaranggi. Boha hulahula na marhahamaranggi? Setuju ma hita di ulaonta marsogot di ulaon sarimatua? Mauliate, sasada hata ma hita. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami, ulaonta ulaon marsogot ulaon sarimatua di partuat ni amangboru nami on, hami nunga sisada tahi. Partingkian on pe tong hupasahat hami ma tu hamu. Lanjuthon hamu ma acaramu, asa adong hami sasada mangulu. Hugabehon hami ma i amangboru. Mauliate, ya. Ulaon sarimatua. Jadi, lanjut hami ate. Langsung ma torjok hamu konsepmu amangboru, asa sian i annon hami ro. Mauliate. Manuturi hamu. Tarsongon on ma tulang konsep nami muse. Ia ulos tujung sian hulahula i ma i, jala saput sian tulang nami Raja Simanjuntak. Ia buatna raja nami na marmiakmiak do. Jambaran, jambar mangiuk ma raja nami. Parbandaanna di Mangunjaya, Bekasi, Tambun. Jala jaloon nami ma hamu raja nami, hira-hira jam 10 marsogot raja i. Tarsongon i ma. Mauliate ma di konsepmuna amangboru. Jadi parjolo ma hupasahat hami tu hami parhundul nami, i ma tulang Raja Simanjuntak. Songon na manaputi i ma amangboru nami on berena. Partingkian on pe hupasahat hami ma dohot angka ulos holong ma annon dipasahat hami parhundul nami Simanjuntak. Jadi mauliate ma di hamu amangboru nami keluarga besar Raja Hutabarat. Tangkas nangkin dipangido hamu, anggo na masa ala tong do sian tuba hami ate. Jadi na masa tuba, saput ma sian hami ate. Saput sian hami, alai nangkin songon na hubege sian Raja Silitonga, ulos tujung inna. Boha do, hutujung do di hamu, nang na siungkapon dope on, ulaonta ulos sarimatua ate. Patangkas hamu annon tu Raja Silitonga. Jadi las parihut ma rate, unang apala berdua hali. Jadi molo sian hami on ulos holong. Jadi tolu do nangkin na mangihuthon jujur ngolu, tolu do pahompu nami ate. Tolu ma tuson, sada ma tu pahompu. Jadi sada ma tu hahaanggi. Jadi boha i, ison dope tahe iboto ni ibebere nami. Alana nangkin hubege hami di bona pasogit do, di huta nami nian molo di bona pasogit, tung pola pasahaton ra. Molo boi nangka, na boi ma. Jadi, ba molo holan tu haha, tu bere nami do pasahat hami, masian, alai molo adong do ison ibotona ba, asa baen hami, gabe onom i do tong. Jadi, boha do? Jadi lima ma buti. Jadi paonom ma tu anggo ulos holong lima ma. Ate, tolu ma i tu boru, sada tu pahompu, sada ma tu bere nami ate, tu hahana. Songon i ma sian hami, boti ma. Jadi, mauliate ma di hamuna, haha ni partudu nami, raja i, Raja Simanjuntak. Jadi, molo sian hami hulahula Raja Silitonga, ulos ranon, ulos tujung sarimatua ma ra. Ulos tujung, ulos tu sarimatua ma ra pasahaton nami ate. Jadi, molo di hami sabotulna tulang tujung do, alai masalah praktikna, ba hulahula i ma non langsung manang na di ape hulahula i, alai molo di hami emang tujung do goarna, tulang. Mauliate ma di hamu amangboru nami, raja i, Raja Hutabarat. Jadi holan ulos tujung ma sian hami hulahula Silitonga ate. Alai molo boi langsung do paturunan nami, i ma ulos tujung ni boru nami, langsung ma annon holan huampehon hami tu Simanjuntak i, langsung ma paturunan nami tu abarana. I ma pangidoan nami tu hamu raja nami, Raja Hutabarat. Jadi ia ulos holong na sipatupaon nami tu hamuna, i ma tolu ma i tu pinomparna, sada ma i mewakili pahompu, bage opat ma ulos holong sipatupaon nami tu pinompar ni amangboru nami. Mauliate, tulang. Molo ulos tujung sarimatua parsikiraon. I ma sian hami hulahulamuna Raja Silitonga. Partingkian on pe pinasahat ma muse na tu bona tulang raja i, Raja Lumban Tobing. Raja i, Raja Lumban Tobing. Annon ma telepon hamu raja i, Raja Lumban Tobing, alai rohamu raja i. Pinasahat ma muse partingkian tu tulang rorobot raja i, Raja Sihombing. Raja i, Raja Sihombing. Mauliate ma di dongan parhundul nami raja i, Raja Sihombing. Annon hamu ma martelepon tusi. Ate, amangboru. Jadi sahat ma muse tu hulahula na marhahamaranggi. Hupasahat hami parjolo tu raja i, Raja Siahaan. Sian hami hulahula na marhahamaranggi Siahaan, tolu ma sian hami. Mauliate, tulang. Pinasahat muse pangkataion tu raja i, Raja sian Palembang. Gabe jala horas ma. Pinasahat muse pangkataion tu raja i, Raja Lumban Tobing. Raja i, Raja Lumban Tobing. Ba, mandapoti ma, hamu ma di amangboru na martelepon. Tu hulahula na marhahamaranggi dongan parhundul nami. Pinasahat muse pangkataion tu raja i, Raja Aritonang. Raja Aritonang. Adong do, Raja Aritonang. Gabe ma jala horas, tong ma annon hamu amangboru na martelepon tu horong ni na marhahamaranggi raja i, Raja Aritonang. Jadi amangboru, ia ulaonta marsogot i ma ulaon sarimatua ra sian hami horong ni hulahula dohot tulangmuna songon na mangoloi hamuna marsogot i ma taringot tu ulos dohot angka ulos holong nunga ra singkop be. Partingkian on pe hupasahat hami ma tong. Mauliate, di hamu tulang nami. Jala marsogot tulang, jala 10 ma hujalo nami. Parjolo ma tu tulang nami raja i, Raja Simanjuntak, na pasahathon saput ni natuatua on. Dung i mangududi ma hulahula i sian Raja Silitonga. Dung i sian na parjolo ro ma ate di hamu hulahula nami ate songon i. On pe pasahat hami ma tu haha ni parguru nami raja i, Raja Simanjuntak. Ala hamu do haha ni parguru parjolo masuk. Songon manaputi i ma annon hela nami on. Partingkian on pe pasahat hami tu. Jadi, boti ala dohot lo sasirata samboha ma titinna. Molo boi annon pas jam 10, ba na uli ma ala i boha annon gabe terlambat ala ni na macet ate. Saotik, tiga kota bolas na masida. Ala i masida nonggo ala suruton nami. Jadi, dos morata ba, tauli ma jam 10 ma, molo lewat saotik ate. Wis hau ma, songon i ma sian hami. Jadi, dung i angka hulahula nami mangihut, ise na parjolo ro ma, hunjung hami. Songon i tulang, songon ulaon di alaman, molo sahali manggorahon pe hami di hamuna horong ni hulahula nami dohot tulang nami saluhutna. Naung sude ma hamu tulang sada-sada ujung hami, molo tung pe sada na mewakili pasahathon hata na uli hata na denggan tu hami sude horong ni borumuna. Na uli na denggan ma i ate tulang. Na uli amangboru, molo hata sian horong ni hulahula on, rap udur hami ro tu bagas ni amangboru nami, nang pe ise nang hami mangkatai, nang pe sura budi. Jadi kira-kira na, kira-kira tulang. Kurang. Jadi, boha, amangboru, pamasukonta do borngin on, i ma amangboru nami on tu jabu-jabu na so pinungkana i. I ma tulang, mauliate ma di panuturion. Tapamasuk do tulang tu jabu-jabuna na so pinungkana i tangan nami borngin on. Jala hami pe mamasukhon on, tarhulahula i ma dohot tulang sude manyaksihon. Bapak pihakna, songon i ma tulang. Na uli amangboru, ulaon hamu ma, asa na sekali kan di sini maracara, baru benar taruti marsipanganon. Terima. Jolo pamasuk hami ma tulang asa marsipanganon. Ba, i ma tabaen tingki na, tumangan ma jolo dipamasuk, parjolo ise na marsipanganon, ba marsipanganon ma. Jolo marsipanganon do parjolo. Ala dong maracara, ba marsipanganon do parjolo. Ba molo songon on tulang. Pamasuk hami pe tu jabu-jabuna, alai marsipanganon ma na marsipanganon. I do maksud. Dung sae marsipanganon annon, jouon nami ma hamu horong ni hulahula dohot tulang nami laho manyaksihon asa naung masuk tu jabu-jabuna. Tarsongon i ma da tulang. Na uli amangboru, ulahon hamu ma. Jadi sebelum marsipanganon hita, adong do tudu-tudu ni sipanganon dipatupa hami, boha tulang. Masa ini tulang, on ma dibagi hamu, amangboru i. Namanya teknik kita. Jadi, songon i ma di hita dongan sahuta nang boru nami. Ala naung sae hataion nami dohot hulahulanta, ate, bila adong na hurang, tiruai hamu hami. Pinasahat tu dongan sahuta nami. Dongan sahuta. Jadi songon i ma di hita dongan sahuta ate. Nunga tabege nangkin manang na songon dia tonggo raja ni partua ni bere niba pala di bagasan tingki on. Mauliate ma di Tuhanta, nunga denggan mardalan tonggo rajanta, jala pangidoan Tuhanta di partua Debata, anggiat ma denggan marsogot mardalan di partua ni bere niba marsogot di tiur ni ari. Na songon i ma di dongan hita dongan sahuta saluhutna. Marsogot, asa i ma hita ro tu inganan on, songon paborhathon bere niba Hutabarat. Dongan saparsahutaonta ate. Jadi songon i ma songon sian hami parsahutaon, horas ma hita saluhutna. Mauliate ma di hamu dongan sahuta. Songon i nang di boru nami dohot bere nami. Boru bere. Mauliate di hamuna tulang nami, suang-suang nang di tulang nami marga Silitonga. Jadi nuaeng Dipasahat hamuna hulahula nami Hutabarat, dipasahat hamuna partingkian on tu hami boru dohot bere. Jadi sian hami boru, siap ma hami mangulahon angka na nihata hamuna, i ma tulang nami. Holan hami ma tulang. Mauliate ma di hamu boru dohot bere nami. Las parusu hamu sipanganonta, las panganon ma hita. Songon i ma di hita angka dongan tubu, sai pangkataion tu hamu saluhutna hulahula nami dohot tulang nami. Las panganon ma hita, hamu jabujabuna, las panganon ma na las panganon. Jadi pinasahat tu sintua i, Robert Tamiang. Jadi, hita, parjolo ma jo tapasahat hita mangido tu Tuhan. Martangiang ma hita. Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Borngin on ale Tuhan, na ro do hami unduk jala serep rohanami. I ma di na mangkatai ulaon na paborhathon amanami Tuan Edison Hutabarat. Tuhan, dison do hami hulahulanami Silitonga dohot Hutabarat. Di na laho mangkatai angka na hombar tu adat na so maralo tu adopanmi ale Tuhan. Nunga be dos rohanami Tuhan, na laho paborhathon amanami marsogot, jala nunga be dos tahinami. Saonari hami ale Tuhan, naeng marsipanganon ma hami. Sebelum marsipanganon hami ale Tuhan, pasupasu ma sipanganon i, asa margogo hami ale Tuhan. Di na laho mangula angka siulaonnami tu angka ari marsogot, dohot mamuji goarmu Debata i. Sesai dosanami da Debata ale Tuhan. Tarlambat angka pasupasum siulaonmu tu ganup ari marsadasada. Martangiang dohot elek-eleknami ale Tuhan, jalo ma on marhite Anakmu Jesus Kristus Pangulu hami. Amen. Sititi ma siompa, godang-godang pangarahutna, songon dia pe na dipatupa nami, basai horas ma iba, godang ma pinasuna, boti ma. Marjabu hita.